Sokhamiya Varivara, tangmangting eina leikasā ngainganao, Proho nawui kahor samphangda, nawui sokhami alung chili nana nganao rāmida, katung kakā kayākha leilala, Proho aja rāshungda nana nganao rāmida, nana thanrāmi kahai chiwui ningkashi masot khami eina ngasoda, Proho nana hokakhui zingkum sānlaga, zingkum sākha kārāle kajiwui centenary nitrei mayon khavai, aja zimiksho zingkum hiwui Pledge Day sāda narao ithumbingli nana phaishokmi kahai chiwui vang nali ningshiya. O Varivara, nana ngainganaowui vang, nana ngainganao ithumbing saikorawui vang ot kahak sāmihaira. Ara ringphāsa kajiwui tuipong, kala he Proho, nana ithumli aman mida lohaira. Proho, phasā hi nana ming tekmatei ngasaklu kajiwui tuipong, ithum kasā khamanglala matuingarumga, machukngarumga. Khristana rāngarummilu, pālāmui shikuili pangshap sangkhamiya, pālāmui shikuili mitui matui khangasak Varivara chinana, khangachānna narao i nawui kathar honphut pamli nganingda lei. Proho sāyur vāyurli nana chak kapangda shichinmiakha, khangachānna narao mikumo sāsālala, morei kaphungang sāsālala, nana pangshap sangmira kajiwui kachihān leichaowa. Proho, nganākhuikida khalei, matuishokida khalei, ithum saikorali sokhami ngaraichāda samphang ngasakda, kachangkhat centenary nawui mangāli ithum manglāla phasāla ringkaphā khamathān eina masotmi ngarumpai khavai, ithumwui tuipong hi khuishokka da, Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Hada iwui tui matui hili, marak khaliya, hada chuidala matui kahai shokra i, hada emotional sākahai langvai wo i hi. Khristawui, Jishu, Khrista Jishuwui mingli, khayāshi kapaiya yaokahoma, yaohomshinna, church wui khararnaobing, rāzang kahaiya member saikorali, Ngainga Baptist Church Centenary Planning Committee wui ringkaphā salam mida lei. Aja hi church wui journal calendar li Centenary Pledge Day da langchin kahai, seihā kasā, kala khaleilei chikat khangaroka zimikshona. Atang hānghaira, maphaningung kharar mi leisālapai, hada malai kahai mi leisāpai. Kha aja zimiksho hiya aman saklāk kahaiya zimikshona. Ina manguiakha Centenary Pledge Day hi zingkum chishat chiko mayonrāhaira. Yarui saikorana, member saikorana katom khami manga eina, okathuiwui lan shinrinlila mathāmei papama, Pledge Day khamayon hi. Kala manglāwui shong, pangshap chungmeida samphang papamda, ot manga, otram khangathali ot manga chungmeida khuiya. Ithum saikora, Vareshinaobing ithum saikora, khokkha sāda, Varivarawuina da otram ngatha khangarum hili, ringphākhamei katei maleiluimana. Ringphā kachangkhat tei hi. Christmas nganaihaira. Iramnao, ngainganaobing saikorawui vang sokhami ngasāranu kaji hi Christmas wui greeting la mida lei. Ayarli pamda khalei iramnaobing, kachichā otpam chi athishurda ngatei ngatāda pamsālala, iramnao saikora, ungkapai saikora ungngaroklaga, Christmas ringphālāk eina ithum mayonngarumsa. Ungngarokserlaga, ithum phākazāla hongngarok. Thāda, lumkhalaola lumlaoda, ngasun playground li, kala drama hall li, Christmas hall li, ithum ramnaobingwui kashok kazang khayangngarumlaga, ngachinna football khangareo yanglaga thāda panglāk eina kahongngaroklaga akharokla mashikhuida, ngayā drama yang, ngayā thāda khangareo yang, sāpaiakha quiz la sāra thāda, ajakumva quiz la sākhavai sāsa. Ringphālāk eina ithum mayonngarumsa. Ngarānsangkapai katonga ngarānsangphokpai kahaina. Ngarānsangphoksa. Christmas, ringkaphā Christmas ngasāsa. Thāda hili pamda khaleibing, hanla lingsangpaiakha thāda lingsangngaroksa ithum. Kala ayarwui eina ungkida khaleibing saikorala khamasai eina maungkhavai kajipa hi, vao malanlaga, vaongaroklaga, ithum akha eina akha ngathasai, ngathamangarokda, khamuila sālaga ithum ngathasaingaroksa. Khipāna tongmei nikhala kajipa chi Christmas li thāda yangnaosa. Okay. Leikashiyabing, mirin hi aman saklāka. Ithumwui mirin hi aman saklāka. Ringtheilāk eina ringhaiakha, okathui, ithumna okthuida khalei mirin hili ringphākhamei maleiluimana. Maringtheithurakha, hili chotkhamei, mirin hili chotkhamei, ringshikhameiya maleiluimana. Ili yangkākha, thāda katongana yangkāda leila. Ili yangkākha, i hi mathānmeida mathei to. Thāda ningai teokha mathānmeida mathei. Okay. Mathānmeida theida leira, ningaila hormeida theida leira. Khiwui vang to, hi khiwui vang to. Thāda, ina khangahān sāsi chi hi khiwui vang to. Iwui wuklung hi, iwui wuklung hi, leikashila thenghaira kasā, khamashit khamanola thenghaira kasā, ot sakrumla thenghaira kasā, iwui mirin de. Kha Varivarana chi restore sāmiluishitta. Varivarana ngarumsangmiluishitta. I hi athang hānghaira, UBC li 23 October pung 9li sakchā haora. Chili pāng shinkhui haora. Varivarana iwui vang ot kahak sāmihaira. Varivarana iwui vang ot kahak sāmihaira. Ina sākhuitheida kasā maningmana, Varivarana sāmihaira. Chiwui vang ara ringphāusa. Chiwui vang mathānusa. Ringphākha, mathānakha khi sādo? Ringphākha iwui khalei leila mi. Ringphākha maleilala khalei chi mi, khongnainaoli, ramnaoli yaosai. Ringkaphāwui sign dala. Ringphākha makhaleibingli, makathukbingli ngachonkhami hi ringphākha sākashapna. Ina atungli Christmas wui maram teomeikha hānghaira. Jishu Khristana nawui moreiwui vang, iwui moreiwui vang thimikhavai, morei chi ngatangmikhavai rāpharāmiki kaji Christmas na. Nawui iwui moreiwui vang ngatangmira, thimira da rāpharākhamiya Christmas haoda, ithum chiwui vang ringphā kapamdala, ithum chiwui vang lumkhalaodala, ithum chiwui vang mi khangarokdala, ithum chiwui vang ningai khamathādala, ringphāakhava, ringkaphā kaji hiya kaphā ot kasā, kaphā wuklungwui eina kaphā kashok chi, chi ringkaphāna. Ringphāakha chakashi ot masāmana. Ara ithum ringphāusa da khuikasoka Bible text na. Ajakum hi Centenary Planning Committee na machuklaga athang hānghaira, Pledge Day hi iram local li, iramwuili sāhaosa, kala sāpaiakha, sāpaiakha fasting program eina khuikāhaosa da machukhaina. Ayarli leida khalei fellowship, ayarli ngatei ngatāda leida khalei mashungrarthura, pheomira da shitsanga. 2028 Centenary Pledge Day phaptāpaimeikhavai ina hithāda hāngngai. Thangthangwui zimiksho hi saklāka. Thangthangwui atam pung hi saklāka. Saklāk eina ithum Vareshinao akha sāda khuiphalungki kajina. Arui ajawui atam, mirin hi masamphangluilākki kaji atamna. Arui ithumna kachiprumda khalei hi mirinli masamphangluilākki kaji atamna. Zimiksho hili saklāk eina khuiphalungra. I hi 2001 wui December wui tarik 12 thanghon, Wednesday ungtai, tarik 12 thanghon hi i sakchai. Kathara sakchat khui. Wednesday day, Sunday to Monday. Sunday to Monday, rālui, rāluida Wednesday hi, rālui, rāluida masān kharar rāhaira. Zingkum chi rālui, rāluida kum kharā kum kashok, rālui, rāluida masān kharar rākahaina. Rāluifura. Tarākha rāluifuki kaji lei. Kha 2001 wui December tarik 12, Wednesday thangwui otsak, asak avāt, memory chi chithang manglāka. Marāluimana, chithang manga. Chithangli lāngda marāluimakho. Ina hi hāngkhangaiya. Arui aja atam hili saklāk eina khuira. Ina hāngching haira. Ina hāngching haira. Centenary samphangki kajiya miphu. Centenary samphangki kajiya shimkhur. Centenary samphangki kajiya yarnao longnao, ramnaobing kayākha khamahai khala. Kahaolāk eina centenary samphangra da kahaolāk eina honkasā mi kachungkha, shanao mayarnao kachungkha okathui eina kānthui haira. Kānthui sher haira. Hi ina ngasansāda kahāng maninglākmade. Ithum mi avana sāran sākhangayi, sākahaiwui thili, society na, church na ot manga, kachichā ot manga rārāsāra. Chiwui athishurda, wuklung ning tongda centenary wui vang khangarān kasā atamna. Varena ithumli kasem hiya, awui zakyui khuida, kala awui zakrin khuida, awui ming vang tekmatei khavai semkahaiya mikumona. 1971 li, 1971 wui April kachāng 1, April wui 1 zimiksho chili, ili okathuili chihorai. Varivarana ili okathuili chili chihokharāna. Kha Varivarana ili semkaphok hiya 1970 wui June, 1970 wui June kachāngli Varivarana ili semphoka. Ina kachāng 10, ishāvawui naopamli pamlaga, 1971 li ili okathuili kaholi chihokshokna. Thangthang rarsang maman, kum kashok, kum kathui, okathui apam hiya, morei pam sāhaoda, kachot, ringkashi, ringkaphā, manatlaga rarkai, okthuikai. I nganuida leilakha, ishāva eina ishāvāna khuikhavai mi maleithuda, ili phungkhuilaga, ahangluili phungvālaga, Tarongli, Chilong, iramna Chilong kasā chili, chili vāchipamhailaga, ani otchang pamchang thuikahai eina, otchang sāthuikahai eina, iya ngarik phalung kaji ralmo, iya mathei makho katheiya, ngarik kajida leira, Chilong chiwui eina tātungda, azing chili thingkha marik akha leisāda, iwui mik phungchang hili, tāshirkhuida, tāngpokhuida, iwui mik phung hi aruila tākahaka leide. Tākahaka lei. Ina arui ringda khalei hi, i chili thihai kapaina. Kala arui ringrāsālala, i hi amik akha makāla hizong amik mapeolaga leisā kapaina. Kha Varivarana ili mathingasakmana. Arui rāshungda ili ringngasaka. Ishi pāvana, amei, ara sakzāwuiki kajina, na ngasun shong sunscreen, ngayā shong night cream teilu da ili mi kaji. Ina ngathor shong mai ngatāphai, ngazin shong mai ngatāphailaga ina looking glass li yanglaga, ina iwui mai chi ari katei eina, iwui mai chi sākhamathā eina, iwui mikphungli tākāda khalei chi ina yangkhui, mathālāk eina yangkhui. Kala Varivarawui leikashi chi ina looking glass li yanglaga, yo, Varivarana ili hiyākha leishila kaji chi ina iwui wuklungli phaningkakhui samphanga. Iwui tui hi nganā mamanda, iwui tui hi nganā mamanda, Varivarana nali, Varivarana mi avali, nali ili khi sāmihaida leikhala kaji wuklung eina machuklaga Varivarali ningkashi miki kaji atamna. Hānglala makānmara. Otsak tarākha leifui, ina marak marak supkhuilaga hāngki. 1986, Achon Luingamlali kapthat kum chi, Achon Luingamlawui otshot shok kum chi, i eina ishi ikato hi Ukhrulli, Sacred Heart High School li shoktamphoka. 1986 to 1988, zingkum kathum, Monday to Friday, Saturday eina Sunday hiya ramli unghaoda, Monday to Friday, thang khanida zat tholaga, tholāk eina zākhuilaga, tholāk eina zākakhui masamphanglākmana. Monday to Friday, zingkum kathum school li tamzatda leilaga, tholāk eina zākakhui masamphanglākmana. Ishāvāna inili, iniwui chāmang khavai, katonga chi lupā 15 mi. 15 mi, chieina kashokchang katonga sālaga, thang khanida henda machāpaimana. Chāsangkhuira, chā chāsanghaora, tara mangsangra, tara china wukpem ngasakra, chithāda okthuirai. Rukhavai, kashan kachon khangasu. Okay, sabon china ruida haora. Laga lilir sabon leisāda, lilir sabon china kuithao thāda phasāli teikhuira, nganamkhavai. Kashan kachon khangasu kathā marao. Phone kachar kasang chi, hungri shimi haida ya inina. Hung ngasak haida, kathāda. Sabon Surf masangla kashan kachon khangasu thāda. Mirinli, thuikahai mirin, Varena ngasorā kahai mirin chi i malaipai maraola. Ina aruila nganaochao eina phaningungda lei. Sākashida thihai kapaina. Kha aruila Varena lumashanmida aruila ringda lei. Arui kachui apam, tharkha matheng apam hili nganingda, ina Varewui mingli sāki kasāna. Iwui mirin hi i deserve masāsāmana. I necktie masuira da maphaningsāmana. I coat ngavaira da maphaningsāmana. Iwui mirin hi i hithāra da Varewui mangāli i deserve masāsāmana. Kha lumashan khamiya Vare, nganao khamiya Vare, ot kahak sākhamiya Vare china ili lumashanmida nathumwui mangāli khanganing samkaphangna. Aja hi Pledge Day na. Pledge kajiwui kakhalat hiya, ina dictionary li khayang chitharan, solemn promise, undertaking da kapida lei. Solemn promise, solemn kaji hiya formal, maningakha dignify, ningthalāk eina tuingashit kasā, ningthalāk eina tuingashit kakhui. Aja zimiksho hiya centenary wui vang ningthalāk eina tuingashit kasā, ningthalāk eina tuingashit kakhui, thāda ngashit phāphā kaji maningla, athang ojāna hānghaola, ithumwui tuingashit hi makhui phāphāki kaji. Ningthalāk eina kakhuiya zimikshona da hānga. Ina ajakum 2024 wui July kachāngli, ishi Pavuli, ina hospital li ngahāpamda, RIMS wui hospital li ngahāpamda leilakha, ina iwui wuklung eina tuingashit akha sāi. Tuingashit chi khikhala jilaga, O Vare, sāpaiakha ishi Pavuwui kazāt hi kharai milu. Nana awui kazāt hi raimiakha, ina awui talop tangkhai hi nawui vang otram ngathura, nawui vang sāvaira. Kazātli, ari araili zathaoki kaji paisa hi, Vare nawui wungramwui vang ina otram ngathura da ina iwui wuklung eina Vareli ina tuingashit sāi. 2028 centenary wui vang, ina, ishi shimkhurna, itangnaona, iramnaona, ilongnaona, hi sāra da wuklung eina tuingashit kasā zimiksho lāka aja hi. Fasting, kakhum. Fasting eina seihā kasā kaji hi Joel chapter 2 verse 12 eina following chili pākha, ningtonglāk eina khumda, ningtonglāk eina kakhum eina, shifuda, chapsuisui, kachonpa maningla, kha wuklung hi sharkhailaga, Vareli latunglu. Kathar eina khumlu, khamashung eina kaziplu. Ithumna khumda khalei hi kathar eina, kala ithumna kazip ngarumda khalei hi kathar eina kaziplu da Bible li, Joel wui Bible chili kapihaida lei. 1925 wui akuplam awo kashung of Sirarakhong, Sirarakhongwui awo kashung hi Somdalli leilakha, ali vision akha rāhāngi ji, rāchithei ji. Kashung, ruichumhaona ni, ngainguli thakda kālu, ngainguli iwui mi kachungkha lei, thakda kālu da vision akha rāchithei ji. Varewui kahāng, Varewui khon sāda anina akhama kathā hi ngalāngda iramli ngainguli kakā eina, iramli shim kashok eina mi khipākha maleisāthuda anina vaikhur kānshoklaga Vareli seihā kasā eina ngalāngda chili, awo kashungli vision akha rāchitheilui. Nanina shimchun sāki kajipa chi, awui yāmguili ot sādalei da question chitheiluishit haoda, anina khulungli latluida kazang eina, awo R.S. Maninglum awui yāmguili ot sāsai kajiwui khararchan kapihaidalei. Kala chithang ngayā chi, awo Maninglumwui shimli pisanglaga, Varivarāwui paokaphā chi hāshokphoka. Varivarāwui paokaphā chi chithang paokaphā chi tamchitheiya. Ina yangakha, ina machukakha, thāda atam hi, adang ojānala hānghaola, atam hi chālāk eina, Ngainga Christian Youth Society na September wui Glory Day mayonda khalei hiwui atam changli kaji thāda yangkhui. Varivarāwui paokaphā chi chithang hāshokphoka da hānga. Practically, anina thaomei khuiphunglaga, thaomei sārhailaga, luk eina khumhai, tangkhamangna hithā kho, kahorna hithā kho kaji, arui ithumma, arui ithumwui thot hiliya, tangkhamang eina kahorwui khangatei chākha makatheithai, ngayāla light phorchamreina leihaoda, kharewui, thāda ithumna khararnaoli thuipamlaga thuikathei atamliya, tangkhamang chi tangkhamanglāka. Chaoda kahor eina tangkhamang chi hithā kho kaji hi practically thaomei sālaga luk eina khum, kala luk chi khuishokhailaga, khalālaga, kasāwui khararchan kapihaidalei. 1925 to 1927, Somdalwui, Phatangwui, Taluiwui yaron ngalābingna iramli rālaga laa rāsā, paokaphā rāhāshokki kaji. Iramnaobing, thāda Somdalli, Taluili, Phatangli mamalaipai phalungki kajina. Iramli athumna thā yaosangkhami kho. Chieina khongnainao akha sāda mamalai phalungki kaji khararchan tarākha lei. Vareshi mayar ngalāna thānda paokaphā hi 1927 wuili, 1925 to 27 li chithāda rāyaosanga da hānga. 1927 wui September kachāngli, ithumya Chingtang Limthai kaho apam chili seihā kasā atamli awo R.S. Singnaihaowui, athum seihā sāda leilaga awo R.S. Singnaihaowui kuitungli iramna matangthei, matangthei china atungli matangrong, thingrongwui azingli seihā kasā sāhaoda atungwui matangthei china kuk sāda, kuk sāda tākatok, tākatak eina yoda kasuilaga manushokhaowa kajiwui khararchanla zangdalei. Manushokhaida, Ojā Ireina, hi chibingna kasuina, chithāda masāpaimana da, mathālāk eina athumli convince sākhuilaga, Vareshi, athum hi Vareshi sāhaira kajiwui amachut sāda, haona kui samyokda leikasā chi chitaptami serhaowa kajiwui khararchan mathālāk eina kapihaidalei. Thotchanwui athishurda, awo R.S. Maninglum hili khangahān atamli, Vareshiwui laa, Varewui laa, Vareshiwui laa kasāwui akhon leikashi china ili hokakhuina da, iramliya, awo Maninglumliya, kala iramnaoliya, Varena hokhuida khalei hi, laa khon eina hokhuiya kajipa hi mamalaikapaiya khararchanna. Laa khon eina hokhui ji. Hithāda zatra mamānda, kachot kachāng, rekkakharek, ringkaphā ringkashi kachungkha phungrālaga, 1928 wui January 26 thang hon hi, awo R.S. Maninglum eina awo M. Chinaosaina thānlaga, ashi shini, awo M. Ningkhalem, kala awo R.S. Solatung, ayi R.S. Lamlangla, kala ayi R.S. Suiningla, kala ayi R.S. Lalaphi da, mayar mati ngalā kathum hina, rukahik samphangda, chithangwui eina iramwui Vareshi haophoka. Praise the Lord, hallelujah. Iramwui Vareshi chi chithang haokaphokna. 1928 to 1934, awo A. Paiso of Phalina pastor sāmi. Atam hili Somdal Church na nganaomisai, Mother Church sāda phungmisai. Pastor mati, zingkum 6wui vang Somdal Church na phungmisai. Hi mamalaikapaiya, mamalaikapaiya. Kala mi avāva Vareshinao akha sāda theiphalungki kaji, nali hi sāmihaida lei kho da katheiyabing chili na ningkashi mitheiki jihaoda, theiphalungki kaji khararchan kho. Kala 1935 to 1944 hili Phungton, ara Talui Baptist Church honthuihaira, Phungton Church na Mother Church sāda zingkum chiko nganaomiya. Thākha iram hi zingkum 15, zingkum 15va mangawo theila, zingkum 15va zat mazātheila, zingkum 15va sisilaga kapam thāda leisā kho. Zat athumna uimiya. Varivarāwui tui thuklāk eina athumna tammilaga 1945 wui 8 October li full-fledged church sāda theikhami, church wui aming sākhami zimikshona. Hili latluida hāngula, arui Phatang, Talui, Somdal kala Phungyo church mati hina iramwui vang seihā sāsangmilaga, association wui eina seihā rāsāsangmilaga, full-fledged church ngasāngasak haowa kaji hi khararchanli samphanga. Kala chiwui atamli Awo P. R. Teona pastor sāsai kajiwui khararchan kapihaida lei. Varivarāli khorumkhavai shim, aja ithumna khorumda khalei shim, Varivarāli khorumkhavai shim, ngashi shim eina, maharna, maharrong eina semkhuilaga Varivarāli khorum kasā shimna. Aja kongwui eina shinkhui, aja chek eina ngarumkhung kahaiya shim, khamathā shim semkhuihaira. Hi leimamangli kashok maningmana. Atam chiwui pastor, atam chiwui kathānabing, kachot kachāng kachungkha phunglaga, rot khamarat, khon kachar, khok khamasā kathei tarākhawui alungli shongzang khuirālaga aja hikathā atam samkaphangna. Ithumwui khorum shim hi, arui leida khalei khorum shim hi, ngacheivung ngacheivāda leisālala aja rungsing kahaiya khamathā Varena ngarānmihai kasāna. Hili shimkhur kachungkhawui, shimlā kachungkhawui shimpam apam ngasāsai. Kha Varivarāwui vangna jihaoda, chikatngailāk eina chikatmi kahai, chikāngailāk eina chikāmi kahai chiwui vang eina ngarumkhung kahaiya shim hi sākakhuina. Apam hili hikathā church sāra kajila maphaningsāmana. Ina khararchan kasāli, ina khangahānli, ithumwui leikashiya Avā Yarkao, R.S. Yarkao, aruila leida lei, VTC wui chairman va avāva. Ali vision rāchitheihairasai, apam hili Vareshim sāra kaji hi, ali vision rāchitheihairasai da hānga. Kameo shim, khangacheeya shim ngasā kasāna. Khaung khavā kakān kachivana, mayanglengmada, mai kafulaga, leikasā khangacheeya shim ngasā kasāna. Chipeewui, koktowui, kuinai khaimilaga, ara Varivarāwui shim. Kakān kachivana, khuram khavā, khumi khavung khavā kachivana, kachuiya cross chili yangkālaga, Varivarāwui mingli masot khami, Varivarāwui tekhamatei phongkashok, Varivarāwui mingli ningkashi khami apam church ngasāngasaka. Hi ithumna maphaningsālākmakho, kha Varivarāwui leikashi, Varivarāwui lukhamashan, ngaingunaoli hithākho kajipa hi mamalaipaimana. Panglāk eina ina hi sāki sākhangaina. Khangacheeya shim, kameo shim chi, Vareshim sākhangasaka Varivarā, matakhak kahai Varivarāna. 2028 centenary wui kaso kachang, ithum khamatuila, ada kapheila, pheingarumda zatrāhaira, ngasanrāngarumhaira, manglārin, phasārin, riprip, pheikar karki kajina. Kachichāwui sāran vāran katheiya Vareshi ngasāsa. Kachichāwui sāran katheiya Vareshi ngasāra. I hi iwui khangachān akhava, i hili, ili pokhami, mapokha maphaninglāk kaji. Ada, chi sālu da sokha sā, sālu da makasokha mahāngakha, i khalattana hi sāranna da makathei, i ngasā kajila. iwui khangazan chi china chi. Hi maphāmana. Kha maphākhamei akha leifuiya. Chi khikhala jilaga, polala makhami, sālu jilala makasā, Vareshi ngavai, hi maphāmeiluimana. Ina arui hāngda khalei hi, hāngshokda khalei hi, shimlak share chiwui vang kahāng maning kho. Great share vang kahāng maninglākma kho. Kha nawui iwui sāran khilāk khala kaji, kachichā khalattana phap katā Vareshi ngasāsa kajipa hi ina pongaiya. Ina athang first li hānghaira, iramli maikā khangasak Varivara. Aja Tangkhulwui alungli, iram Ngainga, mibingna ngachānlāk eina ngachekta. Mibingna ngachānlāk eina ngacheka. Ngainganaobing, bazarli, apam khangateili, sui khangasai, makaphā makhayā ot kasā, ada, mi shaokathat, khali kashi, mazangmana, da mibingna ngachānlāk eina ngacheka. Khanuithot, katam kashili, ningsanglāk eina zatdalei, haklāk kahaiya, chuilāk kahaiya otpam masāsālala, ningsanglāk eina zatdalei. Government wui employee kachungli zangdalei. Business ot kasā, private wui otpamli ot kasā, kachungli zanga, mibingna ngachānlāk eina lei. Yurwui vang kaping kapang eina otram ngathami kahai. Kala aruila kaping kapang eina otram ngatha zatda khalei, athang yaohomana hānghaira. Ngaingana. Mibingna ngachān sākapaiya, mibingna ngayoryan sākapaiya, Ngainga ngasāchingsa kajipa hi ina pongai. Nawui kathāna chi khipākhala kaji kathei darkar sai. Pastor li khuisanglu, awungali khayāshilu, Centenary Planning Committee wui chair, committee bing, kapo chitharan, kachiham chitharan, makhalan hailākalu, makhalanlākalu. Khon kashi kharā maningmana, kha sokhami, sokhami yaokazatna. Ram khangateina ngachānda khalei chi ngachānvāpharanu. Varivara hi, Ngainganaowui Varivara sāngasakchingsa. Mi kateina, ram kateina ngapaithui kahai chitharan, phālala makhuiluiki kaji Varivara ngasāya. Apong saikorali khangarān kasā kaji hi ithumwui otna. Mikumo ithumwui otna. Ungsung khangasak kaji Varivarawui pāngli lei. Latluida, nawui kathānali kahāng nganālu. Nawui kathānali theikazaklu. Women Society wui, youth wui, chairman sāda khalei, chairperson sāda khalei, kahāng nganālu. Aliya Varivarana thao neomi kahaina. Iliya Varivarana centenary planning, centenary wui akhok kasā khavai Varivarana ili thao neomi kahaina. Mikumona bichar sāki kaji maningmana, kha Varivarana bichar sāki kajina. Kayākha sakto. Bible li pākhayang chitharan, First Thessalonica chapter 5 verse 12 li, ivānaobing, nathumwui ngachaili ot kasā kala Prohona kapangkhuida nathumli thānkhamiya, machinkhamiya athumli khayāshilu. Ina kahāng maningmana, iwui tui maningmana. Hi Varivarana ngashit kahaiya tuina. Centenary celebration wui ngarān ngayei hiwui vang, kathāna akha sāda, Centenary Planning Committee wui chairman akha sāda, committee akha sāda, ina khi sāran khala kaji katheiya kathāna sāphalungki kaji tai. Kathāna kaji hiya, kathāna kaji hiya arao kasāna. Nganamkashiya chi kathāna china first sāki kajina. Paisa maleithura jiakha kathāna china first phāki kajina. Thingkui lungkui kharit khāngki kaji hi kathānana khare sāda khāngki kajina. Yaruibing, katom mishallu kajipa hi latluida hāngkhangaina. Prohowui mangāli rārāda khalei 2028 centenary hi maholāk eina, kashunglāk eina, ringphālāk eina mathānda mayonki kaji nitrei ngasāngasaksa. Khangarān sākazakzaklaga, ngarān kharikriklaga, Prohowui mingli ringphāda vaokhangaruma zimiksho sāsa. Ithumwui khorumshim renovate sāmamānda, ina athang first li hānghaola, mangā hi ringphāna haira. Mangā hi thāda mathānna. Kha yaruina pamda khalei chishongla masāphokrangi. Varivarāwui mangāli maishilāk eina mamayonpaimana. Sā mathā kharik riklaga, saksā kharik riklaga mayonki kaji centenary na. Kajiwui vang khala jilaga, hiya Varivarāwui khorumshimna. Varivarāli khorumkhavai, Varivarāli pokhavai, Varivarāli ningkashi mikhavai shimna. Chihaoda Varivarāli shitkasanga akha sāda, ithum sā mathā khariklaga, ngarān khariklaga sāki kaji centenary na. Ithumwui mangāli centenary wui hall, centenary wui hall manglāk eina ot sāda khaning kaphok haira. 2027 wui December liya kupchaokhavai, kupchaolaga leisākhavai target sāda lei. Phākazak phākazāwui shong, phākazak phākazāwui shong, ina hi hāngngaiya. Iliya phazat akhamanglala ngahon zat eina zaingai kho. Iliya phazat akhamang hi sāyung einala sālaga zaingaiya. Sā kaji akha ship shimkhurna sāyung zingkum khaniwui vang sāsangsa da iya sakna kahai khikha maleimana da khuiya. Zat tin akha ship ngahon sāhaisālu da hi sakna kahai khikha maleimana da khuiya. Hiwui kaphā khikhala jilaga number 1 li khangarān kasā, wuklungli khangarān kasāwui ningphum ni haiki. Number 1. Number 2 li, mikumo mirinli khi rāra khala kaji matheirarmana. 2026 li khi rāra, 2027 li khi rāra kaji matheimana. 2028 liya centenary hi mayonphalungra. Chiwui vang eina 2026 li chāmrei rāda mangarānsangkapai rārāsākha kathāoshi. 2027 li mimao rāda, zat katang rāda mangarānsangpaisākha kathāora. Mayāngaida leiakha comment milaga phākhamei shongza chila phākhuisa. Leikashiya chinaongarā, leikashiya avāva, leikashiyabing, shimkhur kasāngkha matheingarokla leikasā shimkhurbing, centenary liya ila ungra, ila ungra da khangarān sāda, centenary liya zingkum 10 masamphangla leikasābing, zingkum 5, zingkum 20 matheila leikasābing, shimkhur chinaongarā ungserra kho. Centenary liya ithum chili kachipharumra. Jishu Khristana rāho thang chi, Jishu Khristana rāho thang chi, kathebingla ringshokra, kharingabingla ringlaga, kazingrao thingthingna ringkaphā masot laa sālaga, kazingramli kakazip, sinā eina khalonga kong, khuirui eina khalonga kong, sinā eina semkakā keinung chili katang maila kazipki kaji, chiwui amahā sāda centenary hi kachiprumki kajina. Centenary li kachiprumki kajina. Centenary 2028 wui centenary pailāk eina makhuikhavai latlui latluida ina hi hāngkhangai kasāna. Latluida, ina kathānnana, ina chairman na, ina society wui kathānnana da, yaruina khi sāngai khala, yaruina khi sāra khala kaji matheilākla, iwui ning eina, iwui sākhangai chieina, kala ina pamphin hailaga stumbling block akha sāda kathānna kasā kaji hi ithum saklāk eina machukphalungra. I khalattana i khi sāran khala, kathānna akhana i khi sāran khala kajipa hi thuklāk eina khamachuk atam rāhaira. Chili ngasunlaga, kasura, ina surtheilāk eina surphalungra kaji decision kakhui atam rāhaira. Hāngula, makaphā tui matui kazat, meisum shimli, tantakli, mili khamasāda tui, ya, shimrei thing achi thai chi, shimrei thing achi thai chi da khamasāda tui. mamatuipaimana. Hi Vareshiwui acham maning ho, thālāk eina kahāngna, kashokshok chiya athishurda sāra. Makazā leila, kathāna chili, yaokahomali, chairman li, awungali, makazā leila, hi machāma kho, hi maphāmara kho, kajipa chi suggestion mipai. Criticism, ha? Thāda sākakā, semkākapai criticism chi ithum mingaroksa kajipa hi, ina latluida hi hāngkhangaina. Kathāna kaji hiya, latluida hāngula, arao sāki kajina. Kathāna kaji hiya, yaruina masākhangai kaji chi sāki kajina. Kathāna kaji hiya, khavāt katonga chi kathānana phāki kajina. Jishu Khristana awui sākhangathobingli, awui sākhangathabingli phei pheomi. Pheiliya pailaga de. Phei hi khamakhaoli zatkhavai sāhaida, hili khamakhao chungkha kā kajina. Kachong katonga mahāngvālala, hili khamakhao chungkha kā kajina. Chithar ngasakkhavai, Jishu Khristana phei pheokhamina. Kathāna iwui vang eina, kathāna iwui vang eina centenary mamaishipaimana. Ina stumbling block thāda mapamphinhaipaimana. Ot masāngaila tuimang eina matuipam. Ot masāngaila thāda yaruili thānkapam, makhamasung otsakna. Kasurabingnala mamayākhangai, kasurabingnala makatomkhangai kathāna mangasāpaimana kajipa hi. Thāda, i khalattali kahāng thāda, ina hāngngailāk haoda tui hi hāngshok sāna. Iwui tui khamatui hili, maungkashung, mavākapai, mangasunkhui kapai khalei katonga chi, phaptāmi kasapa Varivara, phaptāmi kasapa Jishu Khrista, phaptāmi kasapa ithumli atam kachida ngasokhami Manglā Kathara china ngasunkhuimida, aja zimiksho phap katā samphanglaga, ithum pheikar kakakhui zimiksho sāsa kaji hi ina latluida hi hāngkhangai kasāna. Laa number 224 li, 224 li thāda kapiya. Ringphāsa kala manusa, he ningkathar saikora, kakhanang eina ringkashi chihohailaga manusa. Ringphai, ringphai, Prohowui vang ringphai. Ringphai, ringphai, Prohowui vang ringphai. Khanaowa verse li, Prohowui vang ringphāusa. Awui masot laa sālaga, sipula talula khongda, Hallelujah chida vāusa da kapihaida lei. Latluida, khanaowa sāda, ina Bible text, ili mikahai Bible text ina pāshokluishitke. Prohona ithumwui vang ot kahakva sāmihaira. Ithum ringphai. Kala 2 Corinthians chapter 6 verse 20 li, nathumli aman mida lohaira. Chiwui vang eina nathumwui phasā eina Vareli tekmatei ngasaklu. Nganākhui kahai saikorali sokhami samkaphang sāserranu. Amen.